eang yn digwydd yn Dwyrain Affrica. Os na gweithredu ni rwan, mi fydd y sefyllfa yn gweithygu. Mae 16 miliwn o bobl ar draws gwledydd Dwyrain Affrica mewn perygl o newyddnu. Maen nhw mewn gwir angen dŵr, bwyd a thriniaeth feddygol. Yn ne Sudan o Somalia, mae pobl eisoes yn marw. Yng Nghenia, mae'r Llywodraeth wedi galw stad o argyfwng cenedlaethol, ac mae Ethiopia eisoes yn gweld ton newydd o sychder. Merched, plant a'r henoed sy'n dioddef fwyaf. Mae dros 800,000 o blant o dan 5 oed eisoes yn dioddef o ddiffyg maes difrifol. Mae'r rhaid i ni helpu nhw ar fyrder. Mae'r Pwyllgor Argyfwngau Bris, DEC Cymru, yn galw am gymorth ariannol fel bod aelodau yr elusennau sy'n aelodau yn gallu mynd â'r cymorth yna i'r bobl. I gyfrannu, ewch i'r wefan dec.org.uk neu gallwch ffonio 0370 60 60 610 neu gyfrannu 5 punt, textiwch y gair helpu i'r rhif 70 dim. Diolch yn fawr.